Baadiŋ Gambiyankoolu, Adama Barrow, a jarita ɲiŋ na le baŋ? Ntelu bee kafuta ɲoo ma, moolu bee kafuta ɲoo ma, moolu ye kodoolu bondi duniyaa kono, Amerika kono, kodoolu naata, kodoolu jiita, kodoolu jiita. Moolu ye Adama Barrow tambindi. Gambiya diŋolu filita kartoo fayi. Moolu ye Adama Barrow tambindi. Fabakary Tombong ko wo te ke la. Ate kaliŋ le jaŋ, ka state of emergency londi, député buŋo la diyaakuyaa. Seedy Njie, Yahya Jammeh ko a te ke la. Bii wolu le be naa loo la ntelu la député buŋo la. Bii. Bituŋ, i maŋ a je ŋa n faŋ je halakoo kono. I maŋ a je Adama Barrow nene te kuu ke noo la, meŋ mu kuu kendoo ti bankoo kaŋ. Because a dankata le, because a ye moolu jamfaa le. A te kuu le feŋ fintindi noo la, a be naa meŋ ke la, meŋ be a fo la Gambiyankoolu be a fo la ko Alla, a la ɲiŋ beteyaata le. Wo te ke noo la. Ala maŋ ke wo mansoo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa finti, ŋa kaccaa, ŋa ɲoo kaccandi, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi, ŋa ɲoo kunindi n na bankoo la siniŋ la. Ŋa feere ke n na bankoo loo sila kendoo kaŋ. N na bankoo be kasaarariŋ moo bee ye. Adama Barrow be n na naafuloolu cika la, député wo député. Dalasoo 500,000. Député fula mu miliyoŋ 1 ne ti. Député naani miliyoŋ 2. Safee Barrow ye député joli le londi? Bankoo la naafuloo miliyoŋ joli le kasaarata? Muŋ kuu kunna? UDP jiibee dalasi 25,000, 20,000. Wolu fenti ye itelu buutee niŋ i la 500,000olu. I maŋ a je n na kodoo be kasaara kaŋ? I maŋ a je n na kodoo, n na naafuloo be kasaara kaŋ? Moolu maŋ lafi i la ko diyaakuyaa, moolu lafi i la. Moolu maŋ lafi i la ko diyaakuyaa, moolu lafi i la. Gambiya lonnaalu, Gambiya tubaabu karannaalu lonnaalu, ali naafikiyaalu niŋ haasidiyaalu bula, ali ye finti, ali ye diyaamu. I ka a mara ntelu la bankoo maŋ karannaa soto. Ali finti, bee hayinee borita. Baawo i ko fo UDP be naa gaɲe le, bee ye bori naŋ, bee naata kafu UDP ma. Saayiŋ kataatoolu naata moolu hijack. I felenti i bee bori kaŋ koteke. Saayiŋ atelu ye ali la bankoo kanu le baŋ? Saayiŋ atelu lafita ali la bankoo la le baŋ? Bee be siiriŋ ye i la kodoolu muta. Ali maŋ finti, ali banku diŋolu maakoyi. N na bankoo ɲanta kana la ɲaameŋ, bari hani i te wo ke la. Baadiŋ Gambiyankoolu, bii n na audio naata siyaa le, ali si ali hakkoo boyindi n ye, ɲiŋ maŋ feeyaa n bulu. Bari fo ŋa diyaamu. N sawoo te. Wallahi. Allahu akbar. Niŋ i siita jaŋ, i la musoo ye suboo dadaa, a ye a fandi kareeroo kono. Suntewo siita, suboo be looriŋ. I ye i miira Gambiya la. Wallahi, niŋ a ye suboo ke i daa kono, a buka kontaani. Ntelu yaa moolu buka suboo domo noo. N na yewo meŋ ye a loŋ ko n na caaloo, n buka wo fanaŋ domo noo. N buka n na marsandisoo saŋ noo n na bankoo kaŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Fo ntelu ɲanta continuer le teŋ ne baŋ n na bankoo? Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ala barka, ali niŋ ali baadiŋ Bamfa Kamara, ali ali hakkoo boyindi n ye. Audio la moo ti diyaa la ali bulu. Niŋ ɲiŋ naata, a be taa duŋ na ali telefoŋo to, ali la kodoo bee baŋ na, ali ali hakkoo boyindi. Ala barka, ali niŋ ali baadiŋ Bamfa Kamara. Wo le ye a ke na m be a fo la from today, Yaya Jammeh, a ye moo doolu faa, a maŋ ɲaŋ noo ka wolu faa. Bari moo doolu bi jee, a maŋ wolu faa, Yaya Jammeh ɲanta wolu bee kanatee la nuŋ one by one. Doolu saanoo ite niŋ Seedy Njie ɲolu niŋ, you know, Hassan Jallow ɲolu, you know, Alieu Momodou Njie ɲolu doolu, you know, Adama Barrow, atelu bee, a ɲanta atelu bee slaughter la nuŋ. A ɲanta atelu bee le slaughter la one by one. Moo jamaa be Gambia kono right now, right now, Yaya Jammeh ɲanta wo doolu faa la le. Wolu doolu maŋ ɲaŋ na ka atelu baluuriŋ. No, because ali ye Gambianoolu kumbandi baake le. Ali Gambiyanoolu niyo kummandi baake, Gambiyanoolu niyo kummandi baake, Gambiyanoolu ye i fanta, ye i fandi Adama Barrow la, ye kuwo bee ke Adama, ano audio be moolu bulu, nte a ka n disturb le. A ka n disturb le. Adama Barrow is the worst president nte ŋa muŋ loŋ. President muŋ ye a loŋ ko a ka loo le, a ye kuwo fo muŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ soto. Kaba 500 meters. Cut fast. Nine buses, you know, from Forest Green, you know, to Harrods. I don't understand them. Nte maŋ wolu le understand noo. Okay, electricity ka taa 17 to 19 times biriŋ a ti bi janniŋ a ye naa. I don't understand that. Maani boto is 950, whilst, you know, it's 1300. And moo bee ye a loŋ. Why? You know, ate mu lawyer le ti. You know, ate ka taa le fo a ka moolu defend court. Yeah, them kind of stuff. Why a president will say them kind of stuff? Muŋ ye a loŋ ko moo bee ye a loŋ ko it's a lie. Why? But no. You know, ka kuwolu taa, ka kuwolu genaa garawundi. Ka kuwolu genaa garawundi. Dootr Sano. Ali Gambia faliŋ. Ali be Gambia samba kaŋ ɲaameŋ, Gambia maŋ ɲaŋ na ka taa wo ɲaa. Allahu akbar, ali Gambia tiɲaa le. Gambia keta moolu ye caga saatoo ti, Gambia keta moolu ye drug village ti, Gambia keta moolu ye, how to call it, corruption zone of Africa ti. You know, I don't understand. Nte maŋ understand noo. Ali a fo n ye ite, a fo n ye Adama Barrow ye muŋ ne ke Gambia biriŋ a naata the last 5 years. A ye muŋ ne ke jee? Moo maŋ n be dookuwo la rek, as long as i maŋ tara NPP, because NPP, i maarii buka tara wo to i ye dookuwo ke. Bari moo maŋ n be dookuwo la, Talib Bensouda ɲaŋ ne ka start i be wolu castigate la. Aniŋ wolu le fisiyaata atelu ti siiɲaa 1000. Wolu le karanta atelu ti siiɲaa 1000. Dukare, ali backbench taa. Ali moolu la bankoo dii moolu la, niŋ ali te a samba noo la. Aniŋ Gambia diŋolu maŋ lafi ali la. Gambia diŋolu ye a yitandi ali la categorically they don't want you people to rule them. They don't want Adama Barrow's presidency. Adama Barrow niŋ foreignersoolu maŋ vote a ye nuŋ faŋ, aniŋ koteke fanaŋ what is being vote wo count. Adama Barrow te 100,000 votes soto la Gambia bankoo kaŋ. Ite ye wo loŋ, nte ŋa wo loŋ. Ite ye wo loŋ, nte ŋa wo loŋ. Ali wo 300,000 Yaya Jammeh muŋ ti jee, ali ye wo kafu Adama Barrow la winningsoolu ma le. Wolu ye a samba 400,000, but Adama Barrow got 222,000. A ye wo le soto. A ye wo le soto, 222,000, a ye wo le soto. Ousainou Darboe, 340,000. But ali ye Adama Barrow ye ɲiŋ kuwo ye manipulate with Alieu Momodou Njie. And ali be moolu push kaŋ. Ali be moolu push kaŋ. There'll be a stage whereby people are not gonna take it, and then they will retaliate. And when they retaliate, Gambia will be on fire. And when Gambia is on fire, none of you will escape, Dodou Sano. None of you. Atelu minnu be ɲiŋ wuruŋ wuruŋ baa la de, ali be wandi moolu faa la, ali be wandi ambassador faa la because of goddamn money. You know what I'm saying? Atelu la niŋ ali faata, ali niŋ ɲiŋ kodoo bi taa, you know, laakira le. No, ali be a tu la jaŋ ne. This is taxpayers' money. Gambia, Adama Barrow ye muŋ ne loo Gambia? Hani Ceesay Kabuntuŋ a maŋ a loo Gambia diŋolu ye. Tell me, tell me what does Adama Barrow did. Port Sainan Jana, you know, niŋ contractor naata puru ka jee dadaa, a ye i baŋ, Macky Sall taata a ye a taa. It's fucking stupid, man. Absolutely stupid. Ali la kuwo ka nte jaahali le, bari Ala le fisiyaata ate ti, Ala wo Maari Mansa Kallankee. Ya Rabbi, ya Rabbana, fo niŋ a ye a tara Gambia bankoo kaŋ, you know, waliyolu maŋ wuluu jee, aniŋ Ala maŋ Gambia bankoo daa duniyaa kono. Bari niŋ Gambia bankoo be duniyaa kono, aniŋ Gambia mu Islam bankoo le ti, Ala wo Maari Mansa Kallankee, niŋ Allahu Taala ye a loŋ atelu be Gambia la tiɲaa kaŋ, Alamaa a kuppi la ali kuŋ kaŋ. Alamaa a kuppi la ali kuŋ kaŋ. Wallahi, Alamaa muru la ali kaŋ. Ali ye ŋaniya wo ŋaniya soto Gambia bankoo ye. You know what I'm saying? Muŋ ye a loŋ ko ntelu bee ŋa a la ŋaniya kuruŋ noo, aniŋ atelu faŋo ye a internal faŋ kono, ali ye a loŋ ko ɲiŋ mu kuu jawoo le ti. But still now, ali be a continue la ka a ke. Alamaa muru la ali kaŋ. Alamaa muru la ali kaŋ, ali niŋ ali la dimbaayaalu bee. Wallahi la je nte de, nte, Wallahi, moo mondi ye nte la moolu kumbandi, wo leŋ Gambia ti, aniŋ Gambia diŋo, n te a yamfa la duniyaa niŋ laakira. Aniŋ atelu niŋ Adama Barrow bee, nte te a yamfa la hani moo kiliŋ ye. Wallahi, Ala Maari Mansa Kallankee, Ala na ɲiŋ sunkari baa horomoo to. Ali ye kuwo kundiŋ ke Gambia aniŋ Gambia diŋolu, Alamaa Allahu Taala ye a murundi ali kaŋ. Ali ye ŋaniya wo ŋaniya soto Gambia aniŋ Gambia diŋolu ɲiŋ sunkari baa kono, Alamaa Allahu Taala ye a kupindi ali kaŋ. Ali niŋ bii luŋ na duwaa jaaboo horomoo to. Ya Rabbi, ya Rabbana, Ala Maari Mansa Kallankee, wali kundankoolu bee barakoo to, Alamaa Allahu Taala ye a murundi ali kaŋ. Moo mondiŋ involve ta jee puru ka Gambia samba kooma, puru ka Gambia diŋolu kumbondi, you know, i la ɲantoo kaŋ, i la winoo kaŋ, i ye a buusi i bulu, you know, ka Gambia diŋolu muta ka i lapi, Alamaa Allahu Taala ye ali lapi, ali niŋ kiilaa ɲimmaa horomoo to. Ya Rabbi, ya Rabbana, Bansaŋ jaamoo horomoo to, Dooboo jaamoo horomoo to, Doobankundaa jaamoo horomoo to, ali niŋ bii luŋ na duwaa jaaboo horomoo to, Gambia musilima dinkee foroolu bee horomoo to, Gambia waliyoolu bee horomoo to, Gambia sirifu kundaa bee horomoo to, Alamaa Allahu Taala ye a murundi ali kaŋ, ali niŋ bii luŋ na duwaa jaaboo horomoo to. Ali maŋ majority soto. Niŋ ite be funti la, ite be diyaamu, i be a fo ko haa, moo miŋ ye a loŋ ko i ye 31 seat soto, i naata naa, i ye naa ɲiŋ doo taa i bulu, i ye i ke minority ti, niŋ i be koridaa kono, koridaa rule kaŋ, ite naata i kana ke koridaa janjoo naŋ mu beŋo be jee. What the hell is that? Huh? What the hell is that? Dudu Sano, i ka diyaamu ɲaameŋ, i ka a miira. Aniŋ Dudu Sano, m be kuu kiliŋ fo la i ye, i ye a loŋ. Moo jamaalu be jee, they have a place to go after this government. But ite, i be taa mintoo le? Tell me, where are you gonna go? Where are you gonna go after this government? Where? Because niŋ i ye i kuŋ tiliŋ Europe saate wo saate la, Dudu Sano, nte le ye a fo i ye bii. Hadamadiŋolu be jee le, minnu ye a loŋ ko hadamadiŋo minnu ye i koŋ, wo le siyaata diina hadamadiŋo minnu ye, nte maŋ laa moo faŋo maŋ i like faŋ. Hani NPP nkoolu 99% be jee maŋ i like, Dudu Sano. They don't want you. Okay? They don't want you. Because nte ka ɲiŋ NPP nkoolu faŋo la problemoo moyi le. N ka moolu moyi le, i ka naa i ka musu jamaalu le bota i koto jaŋ. Minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu ye affair soto, i bota i koto. And it's real. Dudu Sano, Adama Barrow ne ɲiŋ, a ne ɲiŋ aim manta puru ka ke president ti. Adama Barrow ne aim betoolu tara puru ka ke president ti. Wo le ye a tinna Gambia bee ye a vote a ye. Aniŋ jumaa le ye wo ke? Ali niŋ UDP party. Ali ŋa haasidiyaa bula, Dudu Sano. Billahi, sometimes niŋ ŋa ali moyi ali be diyaamu kaŋ, nte ka a fo le fo ɲiŋ moo siifaa fanaŋ wuluuta Gambia bankoo kaŋ ne baŋ? You know, niŋ Adama Barrow diyaamuta butoo, wo le faŋo ka jawuyaa bee ti. Ali ɲiŋ habit bondi mintoo le? Ali ɲiŋ bondi mintoo le, where? Okay, probably niŋ ite maŋ deŋ faŋ. Haa, because of koro jula kundaa loŋ rek. But probably niŋ i maŋ deŋ. But niŋ Adama Barrow denta le. M bariŋ dakati loŋ Adama Barrow ti. But I cannot support people minnu ye a loŋ ko i maŋ Ala kanu, i maŋ Annabi kanu. I cannot do that. Nte te wo ke noo la. Nte te wo ke noo la. Okay, Adama Barrow could have been the best president Gambia have ever had, but Adama Barrow is the worst president Gambia nene muŋ soto. Okay, moo miŋ ye a loŋ ko i ka naa i ka loo le i ka a fo, moolu be ɲaa la i ka a fo nte le ye ɲiŋ duku. Nte le ye ɲiŋ duku, ŋa 10,000 ne dii i la. Come on, man. How can that be possible? How, president, why president be wo ke kaŋ? Ali ali hakkiloo tu, because niŋ ali maŋ hakkiloo tu, our colony is gonna come to you. Haa, nte fanaŋ be wo fo la saayiŋ de, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be kuu le ke la muŋ ye a loŋ ko, you know what I'm saying, Great Britain be wuli la le, i bi naa Gambia faasaa la le. Aniŋ i be a faasaa la, n ka ali nene moo moyi kodi. A keta le few times, okay? So, a keta le few times other countries, you know, Britain buka wuli ye duŋ wandi bankoo kaŋ wo ɲaa. But Gambia is still under them. Still we are a colony of Britain. Ali a kata ali ye Gambia bondi a be ɲaameŋ. Dudu Sano, ali a kata ali ye Gambia bondi a be ɲaameŋ. Ali te faliŋ noo la because ŋa a loŋ haasidoo buka faliŋ. Aniŋ atelu bee mu haasidoolu le ti. All of you, atelu bee mu haasidoolu le ti. Moo muŋ ye a loŋ ko, you know, say, i ye i miira jee, you know, Sidi Njai ɲolu ye muŋ ke jaŋ. You know, Adama Barrow, i ye Adama Barrow je, waatoo muŋ na i be Adama Barrow samba kaŋ ka president moolu ye, Adama Barrow, how he look like. Wo bee, wo bataa bee, you know, wo bataa bee, a ye wo struggle muŋ bee ke. Aniŋ moolu ye struggle muŋ bee ke, ate le naa ali ye wo koo tiliŋ wo la, you know, say, ka moolu batandi. Ate le faŋo ye moolu batandi ɲaameŋ, Yaya Jammeh maŋ moolu batandi wo ɲaa. Because atelu ka be niŋ haasidiyaa diyaamoolu la, you know, ali be kuwolu ke la teŋ, for what reason? Ali ye moo kendoolu bee ke moo jawoo ti. Hassan Jallow ɲolu bee keta moo jawolu ti. Because ali ye a loŋ, ali niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, Ousainou Darboe ye ɲiŋ kartoo win, ɲiŋ voting win. Ate le ye a loŋ there is no 900,000 people minnu ye a loŋ ko registered, a maŋ soto, a bee mu wuliyaalu ti. Ali ye wuliyaalu taa, ali ye a dabal dabal. Ali ye the other 300,000 taa, ali ye a add ɲiŋ kaŋ. Ousainou Darboe le ye ali buutee. Ousainou Darboe niŋ UDP, wolu le ye ali buutee. Over 100,000 plus ye a lapi wolu la. Gambiyanoo maŋ lafi a la. N ka ali a je Gambia jusukuŋo be daameŋ. Ali winta jee le baa, ali maŋ win jee. Ali maŋ win jee. Ali maŋ win jee. Aniŋ ali naa mayor election o fanaŋ, ali ye a jiibee, i be buutee ke la ali la. I be buutee ke la, this time fanaŋ be garaaw because moolu be loo la le, either i be faa la le bari foreigner te vote la. Aniŋ either i be faa la le bari Alhaji Momodou Njie ate kartoo change la jaŋ. Dudu Sano, Dudu Sano, ali haasidiyaa bula. I la ɲiŋ audio bee mu haasidiyaa diyaamoolu ti. Aniŋ all the time niŋ i funtita Dudu Sano, haasidiyaa diyaamoo rek i ka a bee be wo le la. Haasidiyaa diyaamoo doroŋ, Dudu Sano ite wo haasidiyaa doroŋ. Ali ye Gambia bee ke dulaa corruption ti. Ali ye Gambia ke moolu ye cartel zone ti. Haasidiyaa diyaamoo, ali a bula. Ali be Adama Barrow dundi kaŋ muŋ kono, ali be naa bori la le, ali ye a tu jee. Aniŋ i ye a je le i ko pusante simaraaji la em de. Sooɲaa ye maɲaa ye. Ali be Gambiyanoolu push kaŋ, ali be push kaŋ, ali be push kaŋ, ali be push kaŋ. N ko, n be kuu kiliŋ fo la i ye. Gambia militeeroolu, i maŋ 2000 sii. Gambia, the whole of Gambia military and police, i maŋ 2000 sii. Niŋ Gambia diŋolu wulita ali kamma luŋ meŋ, Gambia diŋolu ye i niyo landi ali ye plateau kaŋ luŋ meŋ. Because nte ŋa a loŋ army jamaa bi jee, I speak to a lot of soldiers. Well, they are fed up with you. Ali la ɲiŋ Senegalese wolu muna. For what reason? Ite, ɲiŋ duniyaa, biriŋ duniyaa ye a baa la, duniyaa baa daa. Ite niŋ i ye a je mintoo le, you know, country doo la army o ka naa ka tara country doo kono. Fo i ka a la president guard the whole of the 10 years. Because i be tara jaŋ ne, niŋ moolu maŋ i bondi jee, i be tara jee, o niŋ seetaanoo maŋ naa Gambia, i be tara jee le fo fawu. As long as Adama Barrow be jee, they will be there. Why Gambians are useless? Why? Ali ye Gambia bee ke moolu ye, nte, I cannot understand, man. I cannot understand. M buka n faŋ faranfansindi moolu kono faŋ, komiŋ ko, haa, you know, Dudu Sano, ŋa Dudu Sano loŋ ne. Oh, Adama Barrow mu bari ne ti. It make me sick. It makes me fucking sick, man. Aniŋ Adama Barrow muŋ ke, a baadiŋolu, a ye a faŋ sansaŋ wolu le la. Most of them. A baadiŋ jamaa bi jee, bee be positionolu to. It's disgusting, man. You know? Absolutely disgusting. Ate le ka rules olu break jaŋ, minnu ye a loŋ ko moo te kuu noo la jee. For what reason? Why? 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 Fatoumata Jawara ɲolu doolu boyita le, wolu maŋ ɲaŋ na taa la parliament kote ke. You know? Sekouba Jaaju ɲolu bi jaŋ ne, wolu doolu maŋ ɲaŋ na positiono soto la kote ke. Ka taa positiono dii la wolu la jaŋ ne. Gambiyanoolu ko n faata ɲiŋ na le. No, ite ye wolu taa, ye wolu ke positionolu to. In order pour que Gambiyanoolu hadaaɲi. Because ite be faŋ force wolu la. Hey, i buka moolu force ye i rule. I buka moo force ye a rule. Niŋ a bataata luŋ meŋ, wallahi Dudu Sano, niŋ a maarii bataata luŋ meŋ, wo luŋ kuu le be ke la bari a be a faŋ bondi la le. So, ali be Gambiyanoolu push kaŋ, ali be Gambiyanoolu push kaŋ, ali be i push kaŋ, ali be i push kaŋ, aniŋ Ousainou Darboe, wo le ka a ke na kuu jamaa buka happen niŋ Gambia. Noto tombiriŋ Gambiyanoolu bolita nuŋ uprising sotota Gambia. Aniŋ a sotota Gambia, Dudu Sano, atelu doolu be ali kuŋ tiliŋ na mintoo le. Because, you know, 1 million people, atelu te wolu stop noo la. Ali te i stop noo la. Haa, hani ɲiŋ PIU olu be moolu, i be UDP nkoolu muta la, i be i buutee la, i be tear gasoo fayi la kaŋ and stuff like that. Niŋ luŋ meŋ ne i pareeta i kamma, i be PIU bee faa la one by one. Nte le ye ɲiŋ fo i ye de, i si i hakkiloo tu jee de. Niŋ luŋ meŋ ne, because ntelu doolu jaŋ, nte PIU, hani PIU ke, niŋ a tara nte be Gambia, ɲiŋ hapunta. PIU so la tear gas, they will get it back in their own assholes. They will get it back. I be a soto la back. Ali Gambia, boy, ali Gambia ke Gambia ti baŋ. Ali Gambia ke Gambia ti baŋ, ali ye ɲiŋ siifaalu bula. Nte ŋa ali ne, ite, you cannot change nothing. But if you cannot change nothing, keep your mouth shut. Atelu le be kuwolu taa kaŋ, ali be i jambandi kaŋ. Ali be kuwolu jambandi kaŋ, Dudu Sano. Ali ye Adama Barrow dundi feŋ kono jee, a te a faŋ bondi noo la jee de. Aduŋ seytaani wo dammaŋ ne be a bondi la jee, wallahi lazim, seytaani le be a bondi la jee. Aduŋ a maŋ jamfa faŋ, a luŋ maŋ hani jamfa faŋ, believe me, just mark my words. Mark these words, a luŋ maŋ jamfa faŋ. Adama Barrow be bo la jee waatoo, because Adama Barrow be siiriŋ wandi siiraŋo le kono. Ousainou Darboe niŋ UDP la siiraŋo, a be siiriŋ wo le kono. Ok, a be siiriŋ wo le kono. Ite ye a loŋ, nte ŋa a loŋ, Adama Barrow ye a loŋ, you know, Ala ye a loŋ, Annabi ye a loŋ, malaayikoolu bee ye a loŋ. Jumaa le be winta Gambia? Aduŋ Gambianolu wulita le, i be dankaroo la. And they will do. They will do. It's gonna be something whereby moo mandi, janniŋ sunkaroo baŋ, moo mandi niŋ i funtita, niŋ i ye saloo taa, i pareeta, i ye sii, i ye Adama Barrow niŋ a la governmentoo danka aniŋ NPP. Because NPP is the worst political party the world has ever seen. Believe me. Atelu doolu, for what reason? Atelu, what's your problem? Nte buka understand noo faŋ. Hani polisoolu ka funti, i ka Ousainou Darboe niŋ UDP taa, i ka a fo i be i kajafi la. Aduŋ i ɲanta i hakkiloo tu la, Ousainou Darboe baadiŋ jamaa le be soldier jaŋ. Ousainou Darboe baadiŋ jamaa le retired as a military personnel in America and in UK, in Canada. Niŋ i maŋ i keekuŋ fo doolu yooleeta i dunta naŋ Gambia bankoo kaŋ, a te beŋ na ali bulu de. A te beŋ na ali bulu. Because Gambia militaire, wolu fokoo la, wolu maŋ buukee noo. Wolu maŋ buukee le noo. Hani nte niŋ n na security training, I am far more better than them. You know, they don't have no tactic. They don't have no education on how to control people. They don't know how to even, hey, kana ke ŋa diyaamu, kuu doo bi jee m maŋ lafi ŋa a fo faŋ. M maŋ lafi ŋa a fo faŋ. Because kana Gambia, you know, kam, atelu doolu munnu ka ɲiŋ siifaalu ke, ka ali muta one by one, ka ali yeemandi. Dudu Sano, wo maŋ feŋ sii. Wo maŋ feŋ sii. Atelu doolu be diyaamu doolu la. Dudu Sano, moolu ye naa, i ye atelu doolu muta, i ye ali siŋ niŋ ali buloo kuntu. Wo maŋ ke feŋ ti. Wo maŋ ke feŋ ti. Ali kana Gambia tiɲaa. A be tiɲaariŋ ɲaameŋ, ali ye a tiɲaandi ɲaameŋ, ali ye a bondi wo to, ali ye a dadaa. Because niŋ a tambita wo la, Gambianolu niŋ i react jaŋ, a te beŋ na. Ali ye Gambia tiɲaa le de. Ali ye Gambia tiɲaa le so much, man. Wallahi, and every time it's all about UDP, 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 UDP. UDP ye muŋ ne ke atelu la? UDP a ye muŋ ne ke atelu, fo atelu bee maŋ tara UDP la nuŋ? You were comfortable there. Fo Adama Barrow keta president ti, ali bee naata ke haasidi. Why? Nte buka understand noo, man. I can't understand it. Nte maŋ a miira Gambia kono ɲiŋ moo siifaa bi jee. Wo le ye a ke na. Yeah. Yo, assalamu alaikum. Dudu Sano, i be ɲaadii le? Ko tana te ali la. Ali niŋ sunkaroo be ɲaadii, ali baraka. Alhamdulillah. Dudu, ŋa i la audio kii naŋ puru i faŋo ye a lamoyi a la. Probably i ye a record la rek i ye a kii. But nte de, this is gonna be the first time m be diyaamu la about politikoo la. Komiŋ probably ite faŋo be a loŋ na le, or maybe i te a loŋ na. But Adama Barrow, ite ye a loŋ ne Adama Barrow mu nte bariŋ ne ti. Ok? Adama Barrow mu nte bariŋ ne ti. Ousainou Darboe la kuwo, n te wo fo la faŋ. Bari Dudu, ali ye Gambia tiɲaa le. Atelu munnu be Adama Barrow bala, ali ye Gambia tiɲaa le. Ali ye Adama Barrow ke moolu ye fisiriwalewolu ti. Ali ye Adama Barrow ke moolu ye filibantewo ti, because ali ye a filindi le. Ali buka Adama Barrow, ali buka a support, ali buka a advice niŋ kuu kende la. People around Adama Barrow, i maŋ tara Adama Barrow advice kaŋ feŋ na. muŋ ye a loŋ ko a be Adama Barrow nafaa la, a be Gambia nafaa la, a be Gambia diŋolu nafaa la saama. Gambia felente a be tiɲaariŋ. Ntelu bee ŋa a loŋ ne Gambia be tiɲaariŋ ne. Ntelu bee ŋa a loŋ ne Gambia is a country run by one person. Okay, and it's been destroyed by a lot of people. Moo jamaa be Gambia tiɲaa kaŋ. Macky Sall le ye Gambia rule, and then atelu mulu be jee, atelu be Gambia tiɲaa kaŋ. Do atelu buka funti naŋ ali ye diyaamu fo ali maŋ UDP involve jee? Wo nene maŋ soto. Niŋ i ye a je Adama Barrow bii a be presidentyaa to bii, Ala niŋ UDP. Okay, right now a be siyoo muŋ to jee, ite faŋo ye a loŋ i niŋ Ala niŋ kiilaa teema. I ye a loŋ ne ko Adama Barrow la winoo wo maŋ a sindi jee. You know that, ite ye wo loŋ i niŋ Ala teema. Ite ye wo loŋ i niŋ Ala teema, because moo jamaa be Gambia right now, niŋ wolu faata, wolu la kaburoo suuta foloo, niŋ muŋ si, you know, malaayikoolu je noo, Ala, wolu be duu la le. A be duu la baake le, a be duu la baake, a be duu la baake. Because Ousainou Darboe la siiraŋo, Adama Barrow be siiriŋ wo le kaŋ. Aduŋ president ka taa le, president ye naa, Yaya Jammeh fo a ye a miira bo la jee le baŋ? No, Yaya Jammeh maŋ a miira bo la jee faŋ. Because niŋ ite mu hadamadiŋo ti, ite ye a miira ite be planoo ke kaŋ, wo ate Allahu Taala ye planoo dadaa ke kamma, ite maŋ feŋ ne loŋ wo to, moo doo maŋ feŋ loŋ wo to. Woto, niŋ kuwo be wo ɲaa, ali a kata, ali ye haasidiyaa bula, ali ye filibanteyaa bula. Duutu Saanoo, ali a kata, ali ye haasidiyaa niŋ filibanteyaa bula. Ite niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, ite ka naa i ka loo i be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. I ko i ka Ala tentu le, ali la kuu jawoolu la. Aniŋ ntelu ŋa a loŋ ne Adama Barrow, right now, Gambia, a maŋ fokol le ke Gambia. Ite ye wo loŋ, nte ŋa wo loŋ. Because i maŋ care about Gambia la, you will not even, hani ɲopoti kiliŋ a te tara, hani pin kiliŋ a te tara i bala. You people don't care about Gambia. You don't care if Gambia goes forward. You don't give a damn shit if life goes good for the Gambian people. And life maŋ taa better for Gambian people. Ntelu bee ŋa wo loŋ ne. Ntelu bee ŋa wo loŋ. Atelu kay moom, atelu be jee rek ka m be ke teŋ ne, n lafita, niŋ UDP taata winoo la, wo mu problem, niŋ i taata i la winoo celebrate, wo mu problemoo le ti baŋ? Is that a problem? Atelu moolu siita ali ko, politikoo, ali ye a ɲaa kutoo muŋ taa, UDP te feŋ win la. Saayiŋ wolu naata wolu ye 15 seats soto. Is that the problem? Fo atelu le majority soto? Ali maŋ majority soto. Ali maŋ majority soto.